Meunan bak SD dan ka haba nyan. Aneuk miet ureueng baru 18 thôn, mandum ureueng nyang kafé. Itu mungkin baru. Mungkin bayar dia tak bawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kru seumangat keu mandum droeneuh bansigom donya. Dan saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum, saban sari sabe-sabe pat mantong droeneuh tinggai. Lôn bak uroe nyoe tanggai 31, uroe Minggu, mantong lôn di Peureulak. Nyoe mantong lôn siaran langsung di keudè Peureulak. Dan uroe nyoe lôn ingin lôn klarifikasi bacut persoalan viral menyangkut salah sidroe dari anggota DPRK Langsa yang dikenal Ahmad Lembing. Kemudian di sinan na terjadi debat sepihak, gitu. Hai jih dipeugah haba laju-laju, hana dipiôh-piôh, kiban lagée jipeugah, harôh beutadeungoe lé geutanyoe. Teuntée kondisi jih keumandum uroe ureuëng droeneuh keupeue nyang meuturi ngon Teungku Ahmad Lembing. Di sinan memang seuteulah lôn peugét siaran langsung, watée uroe Sabtu atau malam Minggu, kamoe ka seuleusai reuncana kamoe keuneuk woe dari padub-padub droe pasukan Peureulak nyang sangat dikenal dalam anggota GAM dan mandum anggota-anggota nyan geutanyoe tapeugah haba teuntang peusoalan Aceh nyang ka 17 thon ka phak liak, disebabkan pakon, teuntée ka lheueh lôn jelaskan setiap siaran langsung. Maka kemudian seuteulah nyan beurakhir, tiba-tiba troh awak DPRK nyan atau nyang dikenal Pang Asahan atau Ahmad Lembing, troh na meupadub blaih droe lah. Na ngon Honda, na ngon moto, rupanya tiba-tiba itamong Ahmad Lembing bak lôn, langsung diprak-prak haba laju. Kemudian teuntée droeneuh kalon, lôn hadapi deungon teunang. Pakon? Karena geutanyoe tajak u Peureulak nyan kon tajak mita masalah. Justru nyoe taselesaikan masalah-masalah yang terjadi selama 17 thon. Teuntée di dalam haba jih sabe-sabe jih seudeh até peugah takheun keu peungkhianat nyan peungkhianat, Mualem, Zakir Manaf atau Malik Mahmud, nyan han jeuet kheun peungkhianat. Nyan cara jih seumiké. Jih seudeh that até karena takheun peungkhianat. Jadi di sinoe peue nyang harôh takheun keu ureuëng nyang ka peulikot prang, keu ureuëng nyang ka khianati peujuangan, peue nyang jeuet takheun? Nyan lôn keuneuk tanyong bak jih, tapi hana dipiôh-piôh dipeugah haba. Namun lagée nyan, lôn hana teujadi keukacauan ngon jih. Walaupun lagée nyan bak diwoe Ahmad Lembing nyan na dimat jaroe. Jadi geutanyoe bék teuprovokasi, bék salah paham. Walaupun Ahmad Lembing ijih diinginkan bék takheun peungkhianat keu Malik ngon Zakir Manaf dan bék taba-ba nan lé KPA, teuntée di lôn, di sinoe lôn klarifikasi, hana lôn seubut mandum KPA. Hantom lôn seubut mandum ureuëng-ureuëng nyang na lam partai politik. Tapi nyang membuat Aceh uroe nyoe phak liak na kheueh disebabkan partai politik, disebabkan dibubarkan GAM digantoe KPA, nyang disebabkan dikoh-koh beudé TNA, dibubar TNA, Uroe nyoe TNA nyan tahe gantoe. Kemudian anggota KPA sebahagian kecil mangat, sebahagian rayeuk hana mangat. Maka oleh sebab nyan geutanyoe tahimbau, tabi masukan-masukan, tabi pikiran-pikiran. Soe-soe mantong nyang ka meurasa dalam partai keunong peungeuet, maka teubiet dari partai, tamong di dalam nan GAM keumbali. Nyan nyang na kapeugah-peugah sabe. Jadi, jih bék jak provokasi. Lôn kheun keu KPA mandum pengkhianat, hana. Nyang na lôn kheun adalah sesuai dengan ideologi Aceh Merdeka, apabila MoU Helsinki nyoe ka ditamong di dalam NKRI oleh peutinggi GAM, maka nyang peutamong nyan wajéb kheun pengkhianat. Jadi, han jeuet tuka bahasa laén. Meunyoe na bahasa nyang leubeh daripada pengkhianat, jeuet takheun. Jadi, han jeuet lé tapeukureueng. Ha, cuma hana takheun keu mandum. Ha, jadi nyoe kheueh nyang berbeda pendapat ngon si Ahmad Lembin. Jadi nyoe kheueh klarifikasi. Jadi lôn mantong jroh i Peureulak. Lôn kon kareuna sombong angkuh lôn jak Peureulak. Peureulak nyan bansa teuh, tanoh ié teuh. Jadi geutanyoe wajéb tajak bak pat mantong dari Sabang, Teumieng, Aceh Tenggara, Aceh Teungoh, nyan adalah tanoh bansa nyang harôh tapeuseulamat dari keuhancuran di miyueb MoU Helsinki. Maka oleh lôn, lôn peugöt konsep bahwa untuk takeumbalikan peujuangan Aceh Merdeka lewat DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat, tanpa dengan kekerasan. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn peusampoe jeuet-jeuet wilayah dan setiap secara langsung. Pat nyang salah lôn sampaikan. Ha, teuntée geutanyoe hana tapeurayeuk buet. Maka ka dilakée meuáh, ka dimat jaroe, geutanyoe tamat jaroe, kareuna sesama bansa. Teutapi bila na bansa nyang mengkhianati peujuangan, han jeuet lé tapeubeutôi, nyan teutab salah. Jadi nyang salah teutab tapeusalah. Meunyoe awaknyan sadar, jiteubiet dari partai bandum, teuntée hana takheun lé pengkhianat. Meunyoe awaknyan sadar, jiteubiet dari KPA, jitamong dari GAM, geutanyoe hana takheun lé sapeue-sapeue, kareuna keumbali keupada peujuangan. Ha, jadi peusoalan Aceh uroe nyoe, dari thon 76, geutanyoe hareuga maté merdeka. Wali Teungku Hasan di Tiro geudeklarasikan revolusi Aceh di Gunong Halimon, nyan adalah menyatakan sikap droe sebagai bansa nyang merdeka, sebagai bansa nyang berdaulat. Nyan peujuangan panyang nyan sampai keureubeuen bansa teuh hana kata laén, yaitu merdeka. Tapi setelah MoU Helsinki, merdeka dirubah menjadi NKRI oleh peutinggi GAM. Merdeka dirubah dalam otonomi. Merdeka berarti digantoe ngon huköm Pancasila dan Undang-Undang Dasar. Nyoe real nyang lôn sampaikan. Arti jih, peutinggi-peutinggi GAM nyoe disadari hana disadari, nyan ka mengkhianati dari amanah wali. Pat salah. Maka oleh si Ahmad Lembing, meunyoe lôn hana salah, han jibi kheun-kheun lé nyang pengkhianat. Meunyoe lôn kheun nyang pengkhianat, maka ilakée meulhô ngon lôn. Jadi kon gura, peue urosan jih? Ya lakée meulhô ngon lôn. Peue Aceh nyoe ata milék awaknyan nyang ka mangat-mangat lam partai, nyang ka mangat lam DPRK? Seumusti jih awaknyan nyang ka mangat duek bak sagoe, hana lé jak peuduek, hana lé jak tigah-tigah. Teutapi memang sabe lôn peugah, gara-gara MoU Helsinki phak luyak perpecahan geutanyoe. Karena lahirnya partai membuat pecah belah bansa Aceh. Dibubarkan TNA, akhé jih TNA nyoe ka lagée hana lé roh. Nyoe lôn keulileng man seluruh Aceh. Maka kru seumangat nyang lôn keulileng Teumieng, hana lôn seubut satu-satu, satu persatu panglima-panglima wilayah nyang ka meurumpok ngon lôn, nyang ka seupakat mandum bahwa wajéb talanjutkan peujuangan Aceh Merdeka lewat DCRR dan ukeue wajéb tatôb partai-partai nyang keudeh dan tatôb wali nanggroe keudeh, talakée saboh keuteugasan dan keupastian teuntang Aceh. Seumoga Aceh nyoe beujeulaih keududukan, bék dipeungeuet seupanjang masa. Jadi nyoe nyang tasampaikan. Jadi soe nyang teupéh, ya teupéh laju. Nyoe nyang meurasa jak lam ideologi Aceh Merdeka teuntée han teupéh. Jadi awaknyan meurasa teupéh, sakét jipeugah, leubeh sakét bansa Aceh. Keutika uroe nyoe bansa Aceh nyoe hana keuadilan. Keutika bansa Aceh nyoe udeb di bawah keumiskinan, leubeh sakét daripada takheun peungkhianat. Peungkhianat takheun awaknyan euforia, le harta, le moto, ha? Le rumoh, péng bak rekening meutalo-talo. Teuntée awaknyan harôh tanggong jaweueb, kon seukeudar peungkhianat. Harôh talakée tanggong jaweueb. Seumoga peusoalan ideologi Aceh Merdeka nyoe harôh jeulaih. Jadi nyoe ka 17 thon, u mandum bansa Aceh ka iteupeue peusoalan uroe nyoe. Bahwa peusoalan nyang paleng rayeuk na kheueh seulama na Aceh bak MoU Helsinki nyan. Karena perdamaian nyang hana lazim. Pane na damé di donya nyoe? Seuluruh donya tamita hana damé, beudé sipihak dikoh, keukuatan teuntra geutanyoe dibubarkan, di pihak laén dipeukong laju, beudé dipeutamah laju, teuntra dipeutamah le laju. Nyoe kon saboh peubodohan, nyoe saboh indikasi dikhianati peujuangan nyoe seujak di dalam prang panyang. Nyoe harôh neupaham. Nyoe harôh tapeutrang. Hanjeuet lé som-som. Ha, jadi nyoe nyang peureulée lôn peugah. Ha, jadi pada malam nyan, lôn ngon Ahmad Lembing hana gadoh. Karena lôn hana lôn peusabe puk. Karena lôn, lôn hadapi deungon teunang. Seandai jih lôn hana lôn hadapi deungon teunang, nyan jeuet prang rayeuk sinan. Karena u mandum pasukan geutanyoe pun siap. Mungkin akan terjadi prang cumbok jilid keudua akan terjadi di Peureulak. Geutanyoe han tatem. Geutanyoe han tatem nyang teujadi, maka lôn tanggapi deungon sangat teunang. Lôn hadapi deungon sangat rileks. Lôn hadapi deungon seunyum. Hana lôn hadapi deungon lôn tamah keukerasan. Jadi, nyang meunan klarifikasi lôn. Seumoga ureuëng droe beumuphom. Jalan jak 50 kilo dari kabinet tempat, jadi, jalan. Göt, seumangat. Keu ureuëng-ureuëng droeneuh nyang ka neutamong, nyang ka neubeugabong. Nyan keuh klarifikasi lôn, lôn mantong di Peureulak. Lôn hana goyang. Lôn teutap lagée biasa. Karena Peureulak nyoe adalah tanoh ié cit, kon tanoh ié keulompok. Jadi, barangkasoe jeuet tinggai di Peureulak atau jauh bansa Aceh. Dan malah bansa laén na tinggai. Jroh Teungku, soe droeneuh ka tamong, beuturi laju. Assalamualaikum. Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Ngon soe droe nyang Teungku? Na, sidroe lam keureta na. Sidroe, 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 sidroe. Ha, ngon soe, pat wilayah toh droeneuh? Lôn wilayah Batée Lik sinoe. Jroh, Jupri droeneuh? Nyo, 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 nyo. Oke, lanjut Teungku Jupri. Kiban tanggapan droe terhadap nyang lôn klarifikasi beuklam di Peureulak nyang dijak sidroe DPR, anggota DPRK Langsa nyang terkenal deungon peue kheun Panglima Asahan, lôn hana lôn peue pat Panglima, lôn hana muphom, karena geutanyoe hana tatamong lam pasukan. Nyang jeulaih nyan kheun Ahmad Lembing. Ha, kiban tanggapan droe terhadap persoalan beuklam? Meunyoe tanggapan lôn meunoe, nyan saboh göt, saboh jroh lagée nyan, berarti setiap na masalah hadapi berdepan, hadapi dengan empat mata. Ya. Ya, meunan. Hai lôn teupeu meuseue na lôn kalon-kalon masalah-masalah nyang ka u likot kan. Punca masalah jih, nyan na lôn kalon na. Cuman nyang keu meunan lheueh lôn kalon lheueh beuklam, saboh göt lah lagée nyan. Hai kiban tapeugah saboh göt meuseue langsung berhadapan. Ya, meunan. Hana lé meupanton bak media, nyang meunan jeuet tapeugah lah. Ya. Hana meupanton bak media kan. Pat nyoe jinoe? Di Peureulak. Oh, di Peureulak. Ya, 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 di Peureulak. Ya, mantong di Peureulak. Ya, ya, ya. Ngon soe na meurumpok laén lam? Ngon nyan tok. Hai, mandum, ya, watée malam nyan ngon Ahmad Lembing mantong. Yang jelas, hana terjadi hai-hai nyang hana tainginkan sinan. Saboh sisi, ya, göt lah. Bansa Aceh nyoe sesama bansa tu hana tameurunyam-runyam lah. Nyan saboh göt. Jadi, geutanyoe pun hana tatanggapi dengan cara-cara yang membuat terjadi sesuatu hal yang hana tainginkan. Jadi, bék na istilah geutanyoe hana berkotek lah, apalah kan. Maka lôn klarifikasi. Lôn mantong di Peureulak. Jadi, hana goyang. Meunan kira-kira kan. Jadi, peue nyang jipinta bék takheun-kheun lé pengkhianat, nyan keinginan jih. Tapi keinginan bangsa, ya tetap yang salah hana tapeubeutôi, yang beutôi hana tasalah. Peujuang hana takheun pengkhianat, pengkhianat hana takheun peujuang. Karena sumber malapetaka Aceh na kheueh bak pengkhianatan. Jadi meunan Teungku Jupri. Lanjut Teungku Jupri. Peue lom? Semoga jeuet jitamong ureuëng laén nyan droen ka saja neupeuleumah beujilaih wajah. Semoga beuturi aneuk bangsa. Neupeupaih wajah droen. Geuturi, geuturi geutanyoe. Meunyoe memang ureuëng wilayah Batée Iliek geuturi teuh. Jroh, jroh, Teungku Jupri, jroh. Ngon geukalon Facebook mantong ka geuturi, ka? Göt. Kira peue na lom nyang peureulée neusampaikan Teungku Jupri, agar jeuet meugantoe-gantoe tamong, kemudian jitamong ureuëng laén. Meunyoe penyampaian daripada lôn, bék karu-karu mantong ka? Ya. Ya, meunan bék dawa-dawa, bék lagée beuklam takalon kan. Nyan hana indah mata memandang meunyoe paké-paké geutanyoe ka nyoe lé. Beutôi, beutôi. Geutanyoe saboh bangsa pernah jeuet paké-paké. Göt lah, meunyoe memang meunan beuh. Jroh, Teungku Jupri. Terus semangat droen, saleuem keu wilayah. Ya, saleuem keu wilayah Batée Iliek mandum, beuh. Pasukan-pasukan, saboh droe dan beukompak. Jroh Teungku Jupri dari lintas Batée Iliek. Semoga teuntara-teuntara Batée Iliek beudôh beuseumangat lagée sot tamong lam DCRR, Duta Tentara Revolusi Rakyat nyoe, tageurak tanpa kekerasan. Jadi, mandum dalam DCRR nyoe, mandum bansa Aceh. Meunyoe ka takheun bansa Aceh, berarti na inan mandum. Na teuntara, na ulama, na mahasiswa, na teungku dayah, na santri, na para tokoh, luwa dan dalam. Nyan takheun keukuatan rakyat. Jadi, seuteulah tapeugöt keukuatan rakyat deklarasi di Bireuen, maka eunteuk talanjutkan di Pidie. Di Pidie gohlom tatutupkan tanggai, semoga di Pidie nyoe beumeugok-gok donya. Beumeugok-gok donya, semoga geurakan DCRR nyoe beusaban-saban tajalankan tanpa keucuali. Karena DCRR nyoe adalah rumoh bansa Aceh, kon rumoh keulompok, dan nyoe milék bansa Aceh, kon milék keulompok. Jadi, DCRR nyoe adalah solusi untuk taselesaikan masalah Aceh lagée cita-cita indatu teuh. Jadi, untuk sigohlom 2024, beuka jeuet talaksanakan revolusi besar-besaran. Jadi, nyoe nyang teungoh tausahakan. Jadi, geutanyoe uroe nyoe teungoh tapeugöt koordinasi, rekonsiliasi, konsolidasi. Jadi, teungoh tabentuk, meunyoe istilah nyang dalam DCRR adalah roadshow ideologi, tabri penerangan-penerangan. Jadi, beutapeugah pat sumber masalah. Semoga bék lé ureuëng meusaho-saho di dalam masalah nyan. Jadi meunyoe ka tatu'oh pat masalah, jadi nyoe jeuet taselesaikan masalah. Maka dasar nyan kheueh, keubeutulan nyoe lôn na kheueh di Peureulak. Mantong lôn kunjungi panglima-panglima di Peureulak nyang gagah-gagah sebagai kota juang, kota pahlawan, kota meusaho panglima, baik almarhum Ishak Daud Kuino nyang terkenal dan le lom Abu Sanusi almarhum, beuluwah kubu mandum, para syuhada, hana keucuali beuluwah kubu mandum. Jadi nyoe kon kota menyerah, inoe kota juang. Jadi di sinoe hana teuntara-teuntara nyang uroe nyoe menyerah di sinoe, keucuali para peutinggi. Para peutinggi-peutinggi nyoe nyang lôn kheun Malik dan Muzakir Manaf. Nyan adalah ureuëng nyang harus tanggong jaweueb dalam persoalan Aceh. Jadi hana jeuet jak teugah, hana jeuet jak cegah geutanyoe untuk tasampaikan masalah. Meunyoe hana tapeugah masalah, teuntée han jeuet taselesaikan masalah. Meunyoe hana tapeugah sosok soe nyang pengkhianat, bék sampai dianggap mandum ureuëng pengkhianat. Jadi ureuëng pengkhianat nyoe adalah ureuëng nyang tanggong jaweueb setingkat panglima, ureuëng nyang tanggung jaweueb seutingkat peutinggi GAM. Nyan keutika MoU Helsinki nyoe teujadi lagée nyoe rupa, maka awaknyan harôh tanggung jaweueb. Pakon takheun peungkhianat awaknyan? Karena awaknyan dimeuseunang-seunang ateueh peunderitaan bansa Aceh. Karena awaknyan jicok damé dimeuseunang-seunang ateueh peunderitaan teuntra-teuntra agam dan inong balée bansigom Aceh. Awaknyan dimeueuforia deungon keukayaan-keukayaan awaknyan. Seumeuntara awaknyan dipeugah Jakarta peungeuet, seumeuntara awaknyan dimeuseunang-seunang ngon huköm-huköm Indonesia di Aceh. Jadi awaknyan wajéb takheun peungkhianat. Nyoe neumat, hana takheun peungkhianat keu mandum teuntra-teuntra, hana takheun peungkhianat keu mandum ureuëng-ureuëng nyang na lam KPA, hana takheun peungkhianat keu ureuëng-ureuëng nyang na lam partai. Tapi nyang takheun adalah nyang membuat kondisi Aceh uroe nyoe na karena lahé partai. Nyang takheun uroe nyoe na keu kondisi Aceh fak liak deungon karena para panglima-panglima ka ipeuduek burung garuda bak talak adu dan merah putih ka isumat, ka icôm dan dibaiat ureuëng laén. Nyan nyang takheun. Jadi bék jak larang geutanyoe takheun masalah nyan. Nyan mantong beda pendapat ngon si Ahmad Lembé. Laén hana. Laén hana persoalan. Nyan hana teujadi keugaduhan di sinan. Cuman nyan debat sepihak. Jadi kaya prak-prak laju hom. Tapi tanyoe hana tatanggapi. Tanyoe deungon tenang, deungon rileks tatanggapi. Jadi nyan keuh nyang harôh dipahami. Jadi kru seumangat keu lôn mandum, beuneutuoh analisa setiap peue nyang lôn peubuet nyoe. Beuneutuoh seumike peue nyang teungoh tapeubuet nyoe, dan beuneutuoh seumike peue nyang teungoh gob laén peubuet. Peuti ureuëng-ureuëng lam partai, peuti ureuëng-ureuëng Muzakir Manaf, peuti ureuëng-ureuëng Malik Mahmud, peuti ureuëng-ureuëng nyang ka na di dalam mafia nyan. Teuntée awaknyan han akan lé jitem peubuet lagée geutanyoe. Dan ureuëng-ureuëng nyang ka ikot-ikot ngon awaknyan, teuntée awaknyan akan sakét até watée deungoe haba-haba geutanyoe. Teuntée geutanyoe harôh tateupeue, leubeh sakét até geutanyoe ateueh keubijakan awaknyan nyang dari ideologi Aceh Merdeka jeuet keu ideologi Pancasila. Nyan leubeh sakét até geutanyoe. Kiban sakét teuntra agam teuntra inong di lapangan, udeb deungon meudeurita, udeb ka hana lé roh. Nyoe keuh dasar nyoe di CRL meuangkat seumangat bansa Aceh, meuangkat roh bansa Aceh, tatamong roh. Maka bansa Aceh watée lôn hadir di dalam wilayah, mandum diwawa lôn, dicum-cum lôn, sangat diteurimong geunaséh. Jadi hana ureuëng-ureuëng nyang pike beutôi pike teuhadap peujuangan hana ikheun nyoe salah, keucuali ureuëng-ureuëng nyang teupéh karena teumakot dapu awaknyan akan teuganggu. Teuntée geutanyoe bék teumakot teuganggu dapu awaknyan, tapi nyang teumakot geutanyoe uroe nyoe bansa teuh udeb seupanjang masa di bawah keutakutan. Nyoe nyang tatakot. Maka uroe nyoe bansa Aceh bék na rasa teumakot beudôh di dalam di CRL uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Seumoga tameusaboh droe bansigom donya, baik di luwa maupun di dalam, maka harôh tageurakkan keukuatan rakyat meugok-gok donya di ubak sigohlom 2024. Maka 2024 nyoe, alah jeuet pilkada nyan hana lé. Alah jeuet pileg nyan hana lé di Aceh. Alah jeuet piléh-piléh nyang meunyambong huköm Indonesia hana jeuet lé tapiléh sigohlom seuleusai keupastian peusoalan Aceh di mata donya, di mata bansa, di mata Indonesia. Nyoe nyang peureulée talakée keupastian ulée geutanyoe, syedara-syedara, pat nyang salah haba geutanyoe. Teuntée hana jeuet jak salah haba geutanyoe, karena geutanyoe tapeugah nyang beutôi, beutôi, nyang salah han jeuet tapeubeutôi. Lagée nyan mantong syedara-syedara lôn, klarifikasi lôn bak malam nyoe. Seumoga ureuëng droe bék salah neuseumike, bék sampai dipeugah geutanyoe nyoe macam na komen-komen. Teuntée komen-komen nyan cit dari ureuëng-ureuëng nyang teungoh mangat ngon peungkhianat. Maka ureuëng nyan ka sabe difitnah keu geutanyoe nyang peubuet nyang beutôi, nyang tapeuék seumangat bansa, nyang teutap bagi awaknyan hana akan seunang até awaknyan, karena nyan mengganggu daripada kesenangan awaknyan ateueh peungeuet bansa. Nyoe harôh neupaham. Jadi, kru seumangat Bukhari Jalil, Muhammad Nazar, Raja Muda, Intan, Muhammad Ali. Jadi nyan peue geujaweueb lé nyan, nyan tanda-tanda ureuëng nyang harôh neupaham di ureuëng droe, syedara-syedara lôn, tapi geutanyoe hana peureulée tajak balah-balah komen-komen ureuëng nyang hana jeulaih. Hana jeulaih akun, hana jeulaih ureuëng, peue keu bansa Aceh, peue keu ureuëng teungoh mangat ngon peungkhianat, Nyan hana peue tajak balah-balah lé tanyoe. Meunyoe ureuëng peujuang, meunyoe ureuëng beutôi-beutôi lam darah bansa Aceh, teuntée nyang tapeugah nyoe kheueh nyang harôh disambot, harôh didukong, harôh diapresiasi, harôh beutôi-beutôi beumeugob-gob, beuipo darah. Karena nyoe adalah untuk taangkat peusoalan Aceh lagée nyang ka-ka. Nyan teungoh duek. Iwan, Pak Man. Jadi, nyan lagée nyan klarifikasi lôn, droe Bukhari Jalil. Nah, nyan meunyoe darah bansa Aceh. Cit langsong jeulaih cara jauh. Nyang jempol soe? Nyang jempol Jufri, Muhammad Nazar, Bukhari Jalil, Iskandar Paluh, Musliadi, ha, dan lôn jamak keu ureuëng lôn droe mandum. Jadi lôn mantong Allah bi keuseuhatan hana teupeh jaroe gaki, lôn mantong dipeureulak. Jadi bék na istilah peugah-peugah lewat FB macam itu. Han tajeuet jak bak-bak wilayah, nyan macam dikheun. Jadi geutanyoe watée ka tajak, ka ipeugah geutanyoe angku sombong, ka peukha-kha droe, na cara dikheun. Watée geutanyoe tajak meurumpok meusyara-syara, ka ipeugah macam-macam, cit na cara. Nyoe kheueh mandum nyang tapeubuet lé watée nyang beutôi, teuntée awaknyan sangat meuganggu, teuntée awaknyan akan teumakot. Nyan singoh hana soe piléh lé partai-partai nyan. Nyoe nyang teumakot awaknyan. Maka insya Allah, ukeue bansa Aceh han akan lé dipiléh partai. Nyoe akan tabaiat keumbali bansa Aceh, bék lé dipiléh partai-partai nyan, seumoga bansa Aceh beukeumbali dalam peujuangan ideologi seunambong indatu. Nyoe nyang peureulée tapeukuat, syedara-syedara lôn. Jadi, uroe nyoe, ureuëng geutanyoe nyoe mandum duta nyoe bansigom donya beukompak. Jadi, pat nyang meucukreh, meucuréh bacut bansa Aceh, mandum akan tameurapat, tajak peugah nyang meucuréh nyan. Nyoe beukompak inoe. Maka lôn himbau keupada droeneuh nyoe, watée na rapat duta bak DPD nyoe lôn kumpôi. Seumoga droe jeuet tadata bansa Aceh mandum, sidroe teupeh mandum akan tabeudôh. Nyoe keuh taangkat marwah dan martabat bansa Aceh. Jadi bék maséng-maséng, bék meukelompok-kelompok. Karena meunyoe maséng-maséng akan talu rakyat. Meunyoe meukelompok-kelompok akan talu rakyat, akan meunang para pengkhianat, akan meunang para penjajah, akan diék watée ulée laju-laju jeuet, akan hana yum lé bansa Aceh. Nyoe kheueh nyang lôn ingin perjuangkan, wahai bansa lôn bansigom donya. Nyoe kon keupeuntengan lôn, nyoe keupeuntengan bansa Aceh, nyoe keupeuntengan marwah dan martabat bansa Aceh. Pat nyang salah nyang tapeugah nyoe? Teuntée salah bagi awak-awak nyan. Meuganggu singoh hana soe piléh lé partai nyan. Nyang payah ba kurusi dari rumoh nyoe jak duek bak partai nyan. Payah beuseudée mandum, beupungo mandum kali nyoe. Bék neupiléh. Tanpa rakyat hana DPRA, tanpa rakyat hana DPRK, tanpa rakyat hana bupati, tanpa rakyat hana gubunur. Neugara sekalipun tanpa rakyat hana. Jadi, meunyoe na rakyat, neugara punya. Meunyoe neugara Aceh gohlom nyan, keutika rakyat meusaboh, rakyat kompak, neugara akan na. Nyoe harôh neumat, syedara-syedara. Nyoe hana peue tameu'en deungon keukerasan. Hana peue takeudepankan deungon prang. Ka lheueh tamuprang panyang, keureubeuen bansa luar biasa, bak ujong jicok mangat di panglima-panglima tibang nyan. Jadi, uroe nyoe tagerakkan keukuatan rakyat. Keukuatan rakyat nyoe adalah bisa mengalahkan mandum keukuatan nyang paleng rayeuk, na kheueh bak keukuatan rakyat. Jadi, hana soe peutalu keukuatan rakyat nyoe keutika beutôi-beutôi geutanyoe kompak. Nyoe kheueh nyang geutanyoe inginkan mandum bansa Aceh, seumoga kompak. Jroh Teungku Ikhwan Wan, Safrijal. Jroh beutôi Safrijal, MoU ka jeuet tanom, kon lé tatanom. Ka jeuet, peue kheun talupakan keudeh. Hana lé nyan. Nyan kon mandum. Gara-gara MoU phak liak bansa. Nyan adalah MoU saboh musibah paleng rayeuk, leubeh rayeuk daripada musibah tsunami. Ha, nyoe harôh neupaham lé ureuëng droe. Ha, Muhammad Ali, merdeka. Nyan ka beutôi. Merdeka. Nyan ka beutôi. Jroh Teungku Muhammad Ali. Nyan ka jeuet lôn bi komen, nyan ka neupeugah. dengan hati kecil. Merdeka, merdeka. Ha, jadi lagée nyan, maka ulôn hana lôn kheun-kheun keudroe selain takheun keu pengkhianat nyang harôh tanggung jaweueb. Dua droe ureuëng, inoe na limong droe nyang meueuforia di Aceh. Peue talo dayong limong droe nyan? Inoe mafia nyang bermain-main di Aceh limong droe. Nyan hana peucéh lôn seubut meulimong. Ha, ban. Jadi nyan sifam. Dari Malik, Muzakir Manaf, dan laén-laén nyan kini na analisa keudroe nyang lhée peuet soe. Nyan nyang mafia rayeuk nyang meucuca di Aceh, uroe nyoe PJ awaknyan kuasai mandum. Jadi nyoe harôh neupaham ureuëng. Nyan PJ dari mantan TNI. Ha, nyan di PDM nan cit mantan TNI. Jadi uroe nyoe nyan nyang usung DPRA. DPRA na kheueh dari partai PA nyang kuasai kursi. Meunan cit di Pidie, DPRK nyang kuasai DPRK Pidie, PA. Jadi mandum ka kong-kalikong awaknyan, seumoga awaknyan jeuet mita keamanan droe, untuk di euforia beu-ék peungeuet bansa Aceh, beu bansa Aceh teumakot, nyan nyang diinginkan. Bansa Aceh bék beudôh. Oh, hanjeuet. Bansa Aceh bék na nyang teumakot. Hanjeuet bansa Aceh nyang po Aceh. Hanjeuet bansa Aceh nyang beujuang mati-mati seulama nyoe. Bék jiacok nikmat oleh awak nyan padub-padub droe. Na salah tapeugah? Na salah. Jadi bék teumakot, lôn hana geutar. Beurangkasoe lôn hadapi. Teuntée tahadapi deungon rileks. Tahadapi deungon teunang. Hana meucéh. Nyang peunteng, geutanyoe hana duroh bulée meusiôn. Nyan nyang peunteng. Dah hana peureulée tapeudurôh bulée bansa teuh. Nyang ka keureubeuen bansa lhée ploh ribée, hana soe tanggung jaweueb. Nyang ka dikoh beudé-beudé TNA, hana soe tanggung jaweueb. Nyang ka dibubarkan TNA, hana soe tanggung jaweueb. Peue ka nyang meupoh-poh lom sama keudroe-droe teuh. Paléng awak-awak nyang ka mangat-mangat duek bak sagoe, hana peue jak pike keunoe. Singoh payah ka plueng keudroe dan payah ka gabong lom keu ie lagée sot. Nyan nyang peureulée lôn peugah. Ha, nyan ka lheueh lôn peugah Jasma Indah-Indah. Karena nyang usung DPRA, diusung awaknyan lhée droe, TNI sidroe, dua sipil. Jadi meunyoe awak DPRA nyan hana kong dai kong, hana peureulée diusung TNI, diusung sipil man lhée droe laju. Selesai. Beutôi Muhammad Ali. Nyan nyang penting. Ha, jadi meunyoe nyan peureulée, jak tameusaboh, tameusapat, tameurapat di dalam Duta Serta Revolusi Rakyat, nyan solusi untuk merdeka, saudara-saudara. Jadi hana meu'en kekerasan, hana meu'en takedepankan tentera, sangat sayang rakyat. Ketika beureutoh beudé lom, rakyat sayang that-that, saudara. Hana ituho plueng. Awaknyan mangat meuplueng-plueng lé Jakarta, mangat lé meuplueng-plueng luwa nanggroe. Tapi ketika tapeudong deungon keukuatan rakyat, nyoe hana meulanggar huköm nasional, internasional dan lokal. Nyoe harôh neupaham. Maka tagunakanlah keukuatan rakyat. Jroh, Muhammad Ali, Maurizi Y, Bang Din, dan setuju. Jadi lagée nyan mantong, lôn peucepat karena nyoe adalah lôn klarifikasi bunoe mantong karena sangat viral. Karena ijih sengaja diba anggota jih diyue kamera. Semoga lheueh selesai kamera siat, lheueh jiprak-prak ateueh lôn padub at, ka ditutup laju. Nyan lakée jih mat jaroe. Nyan ban model. Cuman geutanyoe hana tapeusalah. Karena nyang salah toke jih, boh jih, na kheueh Muzakir Manaf dan Malik Mahmud. Nyan nyang tapeusalah. Hana tapeusalah keu jih. Cuma jih dibela boh jih. Wajar lah dibela. Nyan wajar dibela. Tapi bagi geutanyoe tetap hana wajar. Karena Aceh nyoe milik bansa Aceh dan milik geutanyoe. Hamzah Baru, Waalaikumsalam taala wabarakatuh. Aceh Timur hadir. Jroh. Ha, jroh. Nyoe lôn na di Aceh Timur. Ha, lôn na di Aceh Timur. Bang Din Beret. Jadi, soe-soe nyang na sekitar Peureulak, jeuet neujak, lôn mantong na sinoe. Ha, ban. Jadi, hana peue khawatir, geutanyoe tasilaturahmi, hana urusan deungon ureuëng-ureuëng laén nyang ka hana lé jipike terhadap persoalan ideologi Aceh Merdeka. Karena amanah wali adalah perjuangan sinambong-menyambong nyoe wajib merdeka. Hana kata-kata laén. Hanjeuet jak cok otonomi. Federal hana geudukung lé wali, apalagi otonomi. Ha, jadi MoU Helsinki nyan adalah saboh perdamaian yang terburuk di dunia. Nyan perdamaian yang terhancur di dunia. Perdamaian sepihak artinya, yang menyerah. Nyan perdamaian menyerah. Koh beudé pane na di dunia jak koh beudé sepihak. Hana nyan. Pakon ikoh? Karena awaknyan sengaja bék na beudé bak tentera, Meuhana adé jipeukeue ateueh ulée awaknyan. Maka awai dikoh beudé, maka seulamat awaknyan sampai 17 thon uroe nyoe. Maka tagerakkan keukuatan rakyat, seumoga awaknyan bah dipueng mandum, hana payah tapo, diplueng keudroe. Jeuet Teungku Hamzah Barô neutamong, nyoe siat treuk, lôn bi watée 15 menit treuk Teungku Hamzah Barô. Assalamualaikum, Teungku Zaki. Waalaikumsalam Teungku Hamzah. Silakan bergabung. Droen Aceh Timu, daerah toh? Pane Aceh Timu, tepat ngon Teungku Ali Maulana ko. Oke, oke. Oh, assalamualaikum Teungku Syeki di Aceh Timu. Nya, oke. Lôn kira droen di Aceh Timu. Oke, Teungku Hamzah, lôn turi, lôn turi. Kiban Teungku Hamzah? Peue na respon terhadap nyang beuklam teujadi bacut? Hai respon lagée neubahas ngon apa karya meunoe kah? Yoh, Teungku Sultan Pasé. Jadi Teungku Hamzah, peue nyang jeuet neukomentar terhadap tujuan di CRR Teungku bak IPD nyan? Nyan tanggai akan tasampaikan ukeue. Nyan tapeuduek rapat rayeuk di PD, semoga dari Peureulak, dari Langsa, dari Teumieng, dari bansigom Aceh jak keunan tameurapat untuk tajak peububarkan mandum MoU Helsinki nyan, lanjutkan perjuangan. Nyan tujuan. Hana lé. Hana laén-laén, hana lé. Ék tatheun lé, ék tapreh lé. Jadi meunan Teungku. Rakyat beumakmu. Nyan dah nyang dapiki dah. Jroh. Jadi nyoe hana treb lé Teungku meutuah, lôn akhiri mantong, karena nyoe ka treb, nyoe ureueng teungoh duek-duek ramé-ramé nyoe, hana mangat. Beuh. Jadi, tatup laju karena bak keudè, watèe teuk ka lôn balek u Jakarta, akan ka paih lom untuk tasusun rencana untuk Pidie beulagak lom, dan kemudian lôn woe dari Jakarta akan lôn jak roadshow lom untuk takunjungi para petinggi-petinggi GAM, tokoh-tokoh tuha 76, dan tentera-tentera yang hana menyerah, dan panglima-panglima yang hana menyerah, nyan akan tapeusapat. Nyoe ka lôn jak, u Teumieng, Peureulak, Pasè, Bireuen, Pidie, mandum ka lôn keliling. Alhamdulillah, respon mandum göt. Jroh, semoga geutanyoe beukompak lagi. Geutanyoe ban seunisab lagèe doa. Geutanyoe hanjeuet mupake-pake sama keudroe-droe. Cuman harus tapeutrang masalah. Semoga masalah nyoe beujeuet taselesaikan bersama-sama. Jadi lôn pike lagèe nyan Teungku meutuah, lôn akhiri, sigohlom lôn akhiri, lôn kheun ilèe bacut lom untuk lôn peukalam-kalam ureueng-ureueng nyang ka na nyoe, lôn jamak keu ureueng droe mandum nyang aktif dalam siaran langsung nyoe, dan lôn kirém saleuem peumulia lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, dan mandum ureueng di luwa nanggroe, baik di Denmark, Kanada, Australia, Amerika, mandum nyang aktif seulama nyoe peugah haba ngon lôn, hana lôn sebut satu persatu, saleuem peumulia keu ureueng droeneuh, terus seumangat. Semua bansa Aceh kembali seumangat, kembali bak jalan perjuangan dan tinggalkan jalan-jalan nyang hana beutôi nyan. Tinggalkan mandum, bèk na lé piléh-piléh partai nyan. Bèk na lé mandum, kembalikan bak bansa teuh, ingin talanjutkan perjuangan sinambong wali. Demikianlah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.